Hello, good morning, family members, everyone, sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju laga khobor tu le janai di ase. Poila ase, moi apni ke ek din age te koise, Ayushman Bharat laga Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana koina, kuntu tu le Government of India khan pra health insurance di ase. To etu laga opor te moi apni ke etu kunba manu nathakia manu banai lobi koise le, kote pra banabo, kineka banabo, bishi manu pra etu questions hudishe, etu karne moi apni ke olop koi dibole mon jai ase. Aru utu laga comment sai hisab tu le, bishi manu pra etu najane kena ase. Tu le, kunba manu pra eligible laga bi hudishe, ki moikhan eligible hobo na nai koina. 50% India te kiman 130 crore pra bishi ase. Etu majot te India laga population te 50% manu tu eligible ase, which means moikhan Naga manu khan tu le almost etu first class gazetted officers khan pra chari kena, poisa bishi kha manu pra chari kena, moikhan Naga manu khan tu sob eligible hobo. Etu karne apni khan jai kena apply kuribole pari ase. Etia aru kote apply kuribo, etu bi question ahi ase. Etu karne CSC, yani Common Service Center koina, Assam bhasha pra Aadhaar card khan nahole PAN card kun pra banai, utu Aadhaar laga center thake, tate jai kena kobi, tahan pra banai dibo. Online pra bi apply kuribole pari ase, hoile bi bishi long process ase. Etu karne apni khan sida tate jai hi bhal hobo. Hoile bi jodi apni khan online pra apply kuribole mon jai ase koile, pmjay.gov.in te jai kena tate pra apni khan apply kuribole pari ase. Hoile bi tate first apply kuribole napare, first apni check kuribo lagibo apna naam ase na nai. Etu piche te apni nai koile apply kuribo paribo. Aru etu la insurance tu hoile floater system te ase. Yani insurance la tu type alag alag thake. Individual koise koile, jodi apna naam te pra loise koile, apni bemar hoile hi apni apna naam te hi etu chulibo paribo. Hoile bi etu floater koise koile, apna family te kun hoile bi bemar hoile tu hoile utu use kuribole paribo. Etu laga scheme under te ki ki laga bemar cover kuri ase, etu laga under te fall hoise koile, jodi apni kiba ekta bemar hoise, hoile bi utu la scheme under te cover nai koile etu tu nahobo, hoile bi bishi cover kurina ase. Normal moikhan ki kuntu kuntu bemar hoi, nahole organ transplant tak bi cover kuri ase. Ekta ghor te ekta la card hi eligible ase, moi janai tak tu hoile, hoile bi apni khan jai kena huda hudi kuribole pari ase. Sal tu hoile 16 years pra 59 years majot te khan banabole pari ase, koina apni ke etu bi janai di ase. Aru etu la scheme under te pra 5 lakh tak, yani ek sal te apni 5 lakh tu hoile free pra ilaj kuribole pari ase. Aru etu ek sal khotom kurina aha sal te bi aru enika renew hoi jabo. Hoile bi ek sal under te 5 lakh tak use kuribole pari ase. PM Narendra Modi pra tu hoile 1st of October te Swachh Bharat Mission Urban 2.0 tu hoile launch kuribole ase koina senior officials, Union Housing and Urban Affairs Ministry khan pra Friday din te koi ase. Aru etu laga sat sat Jal Jeevan Mission aru Atal Mission for Rejuvenation aru Urban Transformation etu bi 2.0 tu hoile launch kuribole ase eneka koi ase. India te aru India te nahoina dunia pura te bishi jaga te moi apni ke koi dise, etu bar tu hoile climate change howa karne, barish time te naha karne, barish ahile bi bishi ahi ase, sun marile bishi mari ase, eneka howa karne dhan khan, bijan khan olai lobole napare na, bishi dunia te dukh pai ase, already kunba tu bhuk lagi na thaki ase. Aru moikhan Nagaland te bi khud etu bar tu hoile moikhan janibole parise, hunibole parise ki dhan tu hoile bishi biya hoi jaise koina. To Punjab te bi duita jaga te, particularly Mansa aru Bathinda districts koina, etu duita te tu hoile kapas cotton tu hoile 30% nishina tu hoile kira biya ekta para tu hoile pura khotom kuri di ase eneka koi ase. Aru etu laga report hoile kiman tak hosa ase etu moikhan kobole napare. Kile mane public laga samne te bank te kiman poisa thaki ase etu la hisab te hi koi ase. Hoile bi etu para alawa tai laga thun kiman ase etu tu kobole nahoi, etu karne etu tu moikhan janibole napare. Hoile bi public logote eneka openly legal para thun thakia laga PM Narendra Modi laga thun tu hoile 3.07 crore ase eneka koi ase. Poila para etu ja 9 months te para, 9 moina te para 22 lakh nishina tai laga thun tu hoile uthise eneka koi ase. Etu tu hoile PMO, Prime Minister's Office khan para revealed kura laga hisab te ase. Aro Prime Minister Narendra Modi para tu hoile ja kali Saturday din te 76th session of the United Nations General Assembly te New York te para tai etu address kurise eneka koi ase. Aro first tai laga address shuru nakura agey te corona laga bemar para mura khan laga family khan logote tai laga mon dukh laga kotha tu hoile janai di kena shuru kurise eneka koi ase. Aro directly tai para Pakistan eneka naam tu koa nai eneka koi ase. Hoile bi eneka kun laga country khan para terrorism tu hoile political tool hisab te para use kuri ase. Etu khan tu hoile bujibo lage ki etu apni para use kuri na alag country ke bhoi khilai dia na hoile dukh dia lage na hoile apni khud bi etu danger te ase, etu bujibo lage enaka koi ase. Tai para koi ase India tu hoile great example of vibrant democracy ena koi ase, ene bishi energetic, lively, bishi majbut, bishi bhal laga democracy laga example ase ena koi ase India tu. India laga democracy laga majbut etu proof hosa ase misha ase koina kobole pare la tu hoile tai para koi ase choto bacha train station te tai laga baba laga piche te etu chai bikai na boha manu, bera manu, aji tu hoile UNGA te char bar etu para ahi kena speech di ase, address di ase enaka tai para koi ase. Yani tai koi ase, tai chai bika manu thakishe, PM Narendra Modi hoishe. Etu karne India laga democracy tu etu ase enaka tai dunia manu ke example di ase. Etu tu hoile bishi afsos laga aro bishi disturb laga khobor ekta ase. Jakali Afghanistan te Taliban khan para tu hoile manu muria laga dead body tu hoile hang kuri kena opor te bandi kena rakhishe enaka koi ase. Etu tu hoile eye witness suku para dikhishe enaka ase. Pharmacy kuria laga ekjon Wazir Ahmed Siddiqui koina tai para dikhishe enaka ase. Tai para The Associated Press logote koi dishe, tai para kineka dikhishe. Tai para koi ase, poila tu hoile charta anishe enaka ase. Hoile bi tina tu alag city, alag jaga te loi jaishe, aro ekta tu hoile tai la dukan osor te etu hang kuri na rakhishe enaka ase. Khobor hisab te koi ase ki utu charjun tu hoile manu ke thuri kena lui ja laga kidnapping eneka laga te involve thake tu hoile police para morai dishe na ase etu charta. Etu karne tahan para etu khushi napai na tahan la dead body tu hoile hang kurishe eneka khobor pai ase. Aro West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee para koi ase ki tai tu hoile World Peace Conference kuntu tu hoile Italy te etu October te thaki ase na koise. To tate tai jabole thakishe na koise. Hoile bi Senate khan para denied kuri dishe na koise. Tai ke jabole dia nai, bon kuri dishe na koise. Tai para koi ase ki tai tu hoile Asia laga representative matishe na koise. Hoile bi etu Senate khan para tu hoile denied kuri dishe na koise, citing political grounds laga alag alag kotha koina. Etu tu hoile definitely suku jula para ase na koise. Tai koi ase, BJP khan para tu hoile peace laga opor te kotha bishi koi ase. Hoile bi peace laga ekta conference thake tak te bi tai ke jabole na di na bon kuri dishe enaka koi ase. Aro Congress khan para tu hoile jakali Saturday din te Bharat Bandh, India pura te bandh ekta, Senate khan para tinta bill bana laga against te kheti kam kura manu khan para rakhi ase. Etu la opor te pura kheti kam kura manu khan logote tahan para support di ase. Aro Congress laga spokesperson Gaurav Vallabh para koi ase ki Congress laga party aro tahan laga workers sob para Peaceful Bharat Bandh 27th of September te tate tahan kheti kam kura manu khan logote support kuribo enaka koi ase. Aro Odisha te kuntu koa nishina elephant, hati tu hoile bachabole koshish kura laga journalist khan para tu hoile jai na video uthai thakishe. Utu journalist bi etu tahan la boat tu hoile capsize kuri na giri kena pani te para muri jaishe. Aro tate para ekjon manu bi murishe na ase. Odisha Disaster Rapid Action Force laga ekjon member bi murishe na ase. Etia tu hoile duijon manu murishe na ase. Etu laga video bi moi apni ke moi la notun channel Info Naga te jakali para dikhai dishe. Aro Turkey khan para tu hoile Afghanistan te etu jhamela hua piche te bishi refugee khan tu hoile aha karne, etu khan ke rukhabole karne ekta bishi dangor etu bagan nishina tu hoile banabole ase na ase. Wall tu hoile 10 feet para lamba tu hoile banabo na ase, so that etu refugee khan tu hoile tahan la country te na ghusibole dibole koi ase. Aro Assam te etu ekdin age te kuntu eviction kura laga, koa nishina illegal para thake laga kuntu tahan ke khidai de, eneka kura laga tu hoile bishi jhamela ulaishe, police khan bi jaga moishe aro tinjon manu bi moishe. Etu piche te dunia pura te aro India te para condemn kuri ase tahan logote, Assam laga government logote. Etu opor te Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma para koi ase ki, etu tu hoile asol tu bosti manu khan laga concern loi kena tahan para permission acha koa piche te eviction kuribole thakishe. Hoile bi utu din te jana te tahan para hi ulta namani kena jhamela tu ulai dishe na koi ase. Well, kiman tak hosa ase kobo napare. Hoile bi tahan para eneka claim kuri ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. To aji buji laga khobor tu hoile eman thakishe. Apni khan video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apna families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi laga kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na hoina sabole karne moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji tu hoile Sunday ase, etu karne apni sob manu bishi blessing hua laga Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.